Tá an Nollaig ag teacht. Tá an Nollaig ag teacht arís ar sa mamaí. Caithfidh tú an máin séar a chur suas a dheirrí. Tá go maith ar sa deireadh. Cé an áit is fearr chun é a chur suas a dúirt deireadh. Anseo sa chiste ar sa mamaí. Is féidir leat an chrán Nollaig a chur taobh leis ar siise. Tá go maith ar sa deireadh. Caithfidh mamaí dul go dtí an siopa chun rudaí a cheannach. Tá lán rudaí uaim don Nollaig ar siise. Caithfidh mé iad a cheannach amárach. Canóigh mamaí úlla agus aráistí, canóigh sí limeanáid agus brioscaí. Canóigh sí brontanas Nollaig de gach duine. Rachadh deireadh léi sa carr chun na rudaí a thabhairt a bhaile di. Tá Nollaig ag teacht arís ar sa mamaí. Caithfidh tú an máin séar chur suas a dheirrí. Tá go maith ar sa deireadh. Cé an áit is fearr chun é a chur suas a dúirt deireadh. Anseo sa chiste ar sa mamaí. Is féidir leat an chrán Nollaig a chur taobh leis ar siise. Tá go maith ar sa deireadh. Caithfidh mamaí dul go dtí an siopa chun rudaí a cheannach. Tá lán rudaí uaim don Nollaig ar siise. Caithfidh mé iad a cheannach amárach. Canóigh mamaí úlla agus aráistí, canóigh sí limeanáid agus brioscaí, canóigh sí brontanas Nollaig de gach duine. Rachadh deireadh léi sa carr chun na rudaí a thabhairt a bhaile di.